Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baru gabung, selamat bergabung, coy. Ya, hari Jumat ceria. Kita saksikan di sini ya, penjemputan truknya udah jadi ya, dari kemarin direstorasi. Nah, di bempernya udah nggak senget-senget lagi. Jadinya ini yang bakalan dipakai katanya sih. Be Dika napi bin, ha, Dika leq bale taoq, ndeqman jok te. Zulpiah napa? Ndeqman jok te Dika, nan jok te ke semendaq. Nggih, neke tantih ya, nah, dateng kanak-kanakku selapuq. Jadi gimana ini netizen ini? Aza katanya pakai truk yang ini. Bagus sih, gede. Soalnya kan Aza mintanya kemarin yang double ban. Nah, sekarang dikasih yang double ban. Be truk baru nih, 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 nih. Nih. Spill Azianya ini kemarin habis pasang speaker yang baru jebol tiga kemarin ya. Ada yang diposting kemarin tuh. Speakernya baru dipasang. Ini tinggal kita pasang grill. Untuk jobnya ya udah ready dari hari Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Kamis, Jumat libur, Sabtu kosong, Minggu, dan seterusnya. Untuk minggu ini full dia. Hanapi bin apa basen Dika le bos ya Rama onin, dia tuh. Kakak Tiara masih OTW jok te kecenen. Azmi Jupri pindah markas nggih. Kita di markas yang baru. Nah, lagi dipasangin anunya ini, truknya ini. Ya, tinggal di anu ini besok, stikernya ini dihilangin N-nya, jadinya Azia. Iya, di sini. Hah? Nah. Ini personilnya dari Nazia Musik. Kamboja. Mas Adi Kangkung. Kamboja. Yuk, spill-spill alamatnya di mana, soalnya saya mau sebutin job-jobnya Azia nih kemana aja. Untuk hari apa ya? Untuk hari Sabtu besok ya. Azia main ke dekat rumah sih. Azia mainnya ke Semparu. Bilin job sani leq Maru. Bejogetan malam Selasa leq Suralaga, ya Sandi ya? Apa leq main lah, leq Maru no Sandi? Hah? Tujayu nih. Ndeq Tujayu apa? Rezeki Asupa. Angkaq ie melet kadu truk siq beroda empat, batur-batur ni soal Habiru ni girang oleng. Aku nak milih ngadu siq ni. Bejogetan Aryo doang. Apa nih? Aryo doang nih. Bejogetan. Suralaga, demen Pak Yo. Mbe Sandi nyegen gerise. Spill kondi Om Nazia, Om Nazia masih leq markas bosku, ndeqman pindahan joget deh. Lemaq lamun araq jadwal tekerisaq. Iya. Untuk Om Nazia dia pakai dia truk yang biru itu. Dari truknya Azia yang kemarin itu, yang apa? Kerta Dewata itu dipakai. Mana berat julu sejuta alatnya? Hah? Berat julu kan? Ya jurang tau nih. Oh. Ya jurang. Pire markas Nazia? Due. Telu jaq tokos kayaknya. Markasnya dua ya. Yang ini markas khusus buat backup di sini. Nah, kita spill dulu tempat latihannya ya. Al, bekas speaker Om Nazia kadu Tiwan. Nah, iya wah. Bekas Nek Nazia no, Om Nazia no soal speaker saq telu jebol ndeqman tesepul. Pirang cek sound, Bang, cek soundnya Aryo doang. Cek sound udah kemarin. Kayaknya hari ini ndak ada yang cek sound. Tinggal dihajar besok. Kenapa bin? Oh, ilalang si tembok. Gimana bosku? Ada yang setuju ndak? Kita pakai yang truk yang ini besok buat Azia Musik. Keren kok. Ada anyuknya di atas. Ada tempat rollingnya. Perlu nongkrong. Ah, tali red. Biar apa lu? Oh, sementara Sementara untuk truknya Azia yang kemarin, yang biru itu ya, ini dia. Baru pulang ganti ban. Ini insiden kemarin gagal nyongkol gara-gara bannya yang bocor itu, baru hari ini diganti. Habisnya 2 juta. Dia ganti filter oli. Nah, ini truk yang dipakai untuk Om Nazia besoknya ya. Kita spill bannya. Latihan aja le markas. Oh iya. Oh iya, ban baru ya. Dah. Bannya baru untuk truk Azia itu. Selamat tinggal nih truk yang biru ya. Biar dah Nazia yang pakai, kita yang pakai yang itu aja, yang double bannya itu. Izul, truk mbe kadu lemaq Minggu, kita hari Minggu yang di, hari Minggu yang di mana? Yang di Henry itu, acara Majid. Ya, acara Majid itu dia kita pakai truk yang ini kayaknya ya, yang oren. Soalnya hari Minggu Senin itu tiga-tiga alatnya itu meluncur. Truk yang ready sekarang ada empat. Yang ini, yang oren, sama yang putih, sama yang punya Nazia, sama yang punya Azia. Jadinya tinggal nunggu Om Nazia aja perbaikan ini. Sementara truknya udah jadi. Disyukur Bang Heng, Izul Production ya, kita pakai truk yang ini besok. Halo, ini laeq gae markas Mega Nada rapat Janapria nggih bosku, lemaq ye tet main leq Janapria lemaq. Kayak markas baru nggih, markas baru tak nggih. Hanapi bin tebeng rokok si bos Yar di tebeng, apa ndeq tebeng. Sekarang udah sehat semuanya ya dari sound-soundnya, tinggal yang sakit sih itu yang Om Nazia itu. Izul Production nggih, Azia kadun Majid nggih, dia dihajar pakai Azia besok si Majid itu ya. Dia nyongkolnya ke Grace. Ya, yang mau saksikan personilnya Azia nikah besok ya hari Minggu di Sikur. Tuh Majid yang nikah itu dipakai Nazia dia khusus. Pade ruen truk bi si kuning bos kanco Om Azia Musik ya nggih pade. Lamun truk leq Om Azia Musik no ye warna beda warna dia. Dia Tosca hijau, Tosca putih. Kalau ini oren, oren putih. Truknya udah mau pulang ya. Si biru udah mau balik kandang ya. Udah habis diservis. Ayo buka jadwalnya hari Kamis ya bosku, tanggal 14. Ayo buka. Udah tadi malam DP-nya diantar 2,5. Truknya udah pergi ke markas yang lama. Tinggal parkir di sana. Tinggal truk yang orennya ini. Ini bakal dipakai buat Azia besok ini. Terus si biru, cok. Terus si biru kah tekadu. Tekadu, bos. Tekadu si Om Azia. Om Azia ya kadu nih cuma. Kalau kita pakai yang ini ya. Kita mau jajal dulu. Sekitaring Azia kecil Azia Minggu ndeq, bosku lain-lain Minggu. Lain-lain Azia Minggu. Azia. Azia aja ya syukur. Nazia aja ambil jaga lain. Mitra jam belan 5 minggu. Leq anu, leq. Ini sopirnya ini. Penakaq. Penakaq? Penakaq. Oh, Penakaq rapet. Saq bebale leq Penakaq, Penakaq Mas Bage. Ada Putra Azya besok menghibur di sana ya hari Minggu. Al, bani yaq kadu truk kewan. Tergantung si Mashur. Mashur jaq wah demen kadu nongkat. Truk sini. Nah. Itu si jos-jos aja, stiker bagus nih, Stian nih. Dengan ini model nih, nah, stiker nih milim naon, langsung clear. Iya sih. Full clear itu muri. Ini ya, pakai kemudian. Nih, tapi berani tuh. Mana ini kan mau dagang apa ini terus sejak bisa mau dibawa. Arif Apesal, makan kaweh tie. Nggih, iye mele, Mbah, kadu truk ini. Nasi ambil lain minggu lah, Maq. Ambil minggu. Sengedang. Bangku dah ni. Terus, tuan. Terus, tuan. Pas pasang sini ya, tuan. Ambil minggu. Desen Kedang. Ngiring jok Sikur. Oh, kesang. Yo, dong bareng ite Sikur. Ngiring jok Sikur. Dong aku Sikur lik main lemaq. Lagu Sikur geres lik nyongkol. Nggih, Ilham, Iposial, iya kadu truk si Azya lemaq ni minggu ni. Ya di sini. Sabtu. Ah. Masa berani, berani nggak? Apa yang takutin dia? Siapa nyupir? Hah? Siapa nyupir? Awaludin. Awal. Seninnya kan besok yang pakai saya pakai itu. Yang mana? Kalau yang Senin. Jenapre itu kan? Pakai biru itu. Ya. Nah, kalau saya terus terang, untuk besok hari Senin yang Jenapre itu saya nyetir, jadinya saya pakai yang biru aja. Saya ndak pakai yang ini soalnya saya masih ragu ini. Itu persnelingnya itu, nah gitu dia. Nah, coba lihat. Nah, gigi gantung dia. Ngeri nih. Terus ini joknya ini jok sendiri ini kayak drag. Anu menjelap tamat. Selep grepek, iya wah. Truk saq kebalik dia, Bang. Iya gati wah nih. Sedik anu nih, dia sedik. Izul Production, nah mantap, batah doang pul. Iya rapat-rapat doang lain lemaq minggu nih. Demen doang. Nah, ni mebelok ke jok kete anu, jok Sikur sore-sore, misal di side meleng galeng-galeng leq Sikur, mauq de boya Azya. Ndeq de mele juga res, antih Nazia leq Sikur. Lelah mboya Nazia, lalu ngejos jok Mas Bage, mauq mboya Putra. No Penakaq kan, rapet-rapet doang. Arifin, bedika ndeq menateng. Al, pegeler lemaq, leq aiq bukaq, insyaallah hari Kamis itu tanggal 14 ya bosku, udah deal. Arif Official, water service truk nggih, water service. Baru gati jari ni, baru gati dateng. Pire tale Janapria malik bos, sapuan Janapria, lemaq aru bosku, Janapria kita di sana. Oh, hari Senin, hari Senin. Lemaq aru Semparut lik main. Senin tuh deh. Janapria Senin. Ndeq tejual truk tie Bang Henry, ndeq tejualin bos, masih tunah ya. Mail, kembe ndeq kadu truk saq biru, Bang. Angkaq iye milen tetetes ni soal si biru ni, anu, iye ban empat si biru, iye girang oleng, jari nen. Pas leq tanjakan atau araq lengkok sekediq, iye jeneng oleng. Ya, karing te melihat ngetes si roda enem, jarin kan berembe idap masih leq longkaq. No. Nah, side kadu paye? Ndak ada kalau. Tabengan lemaq aiq bukaq nggih. Aiq bukaq lemaq Kemis aku tame. Mail, kembe ndeq kadu truk saq biru, Bang. Milin tesinggaq si Om Azya. Iye melihat kadu leq rubin. Om Azya. Oh. Om Azya berarti tuh ngadu truk putih. Al, tabengan lemaq leq bukaq nggih, tabengan. Ucok dikah merariq bos, ndeqman. Ilham Official, mun laku jaq menadan bani jaq maeh gas, tejual lah ye. Nazia mbe ne kadu truk biase ne, Bos. Nazia ne kadu truk si warna oren. Truk ragasanya itu. Dipake. Izul Production, beda sekeq gubuk langan Bale Majid, Bang Hendra, lemaq tandih teluk saudara nggih. Arya doang, salam tipaq emaq-emaq tuan. Siap. Tadi sama mama ni, juk te lito tulung Sandi ni, nyeken peridik gerel. Ni mesaq-mesaq ni. Batur-batur si lain masih begawe leq bale masjid soal bare acara malam minggu ni leq bale masjid tau ne. Ucok, bos pire jaq markas telu. Markas pertama itu tempat sound-soundnya mangkring atau mangkal. Nah, sound yang kedua ini, nah, ini sudah tempat perbaikan di sini. Tempat perbaikan, kita live musik apa ini kan belum jadi nih, tinggal dikasihin lampu sama ditaruhin sound system, udah bakalan jadi soundnya. Oh, dikunci ya, di dalam dia peralatannya itu. Siap wah demen ojok kali duit sekali nggih wah. Nah, itu rupanya ya, untuk sound systemnya masih di dalam dia. Untuk sound system buat kita manggung besok, bikin studio. Nah, rencananya di sini studionya ini, di sini ada lampunya gitu kan. Masa side pasti sudah lihat kan yang di YouTube-YouTube itu yang ada yang orkes dalam studio itu kan, kayak apa itu? Aneka Safari Record, kayak Adela itu. Nah, mau dibikin itu di sini. Jadinya spanduknya udah jadi, lampu-lampunya tinggal digantungin aja, terus tinggal sound systemnya dipindahin. Nah, besok kalau mau misalnya mau ngopi, ngerokok apa, di sini kan enak. Tinggal 100 masuk aja nggak apa-apa. Kita live musik di sini sambil kita latihan. Ilham Official, piran mulai perbaikan Putra Nazia, Putra Nazia. Hah? Itu kan? Oh, itu. Kemudian araq jahaye turunan. Ya, kan teh, mana sudah. Angkat teh taon. Datang atau berembe? Anin ndeq jaga. Aduh. Ndeq. Ini betempol mana? Lepas le bawa no. Selalu betan no, no. Jok no, misalnya dalam gudang no. Hai lalu. Apa lalu? Dia nak jok ndaraq. Dok. Hah? Terus hai peririn. Siap, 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 siap. Izul Production, sukses selalu Bang Hen, terima kasih banyak atas doa-doanya nggih. Saya cuman bisa ngeliput-liput aja ini untuk Azia, untuk Nazia nih. Ya, channel. Hah? Ada nih. Izul Minggu bedait siap bosku, lemaq bedait. Nanti jelo, tulak be. Hah? Tulak be, kunci mobil no. Motor ku kadu. Diam kadu. Motor ku kadu. Lalu? Mana motor? Lalu angkat dong. Ah. Dan ini man dateng Kakak Tiara Bang nggih. Iya masih OTW nun biasa kance nih ya. Mulai beli burung ini. Tim Sempak sukses selalu. Oke bosku, terima kasih. Embe Dika, Dika ndeqman datang. Sandi, pada telepon Dika. Ndeq begawe balen masjid. Kira-kira araq setuju ndeq Azia kadu truk si kuning no, si oren dia. Aku jaq 11-12. Iya, pokoknya bani nyupir lagu dua kali tragedi tie entet. Kuota sekali kan surut no sekali. Aku jaq berembe no. Jari pas empiran no ke cerita am sekediq, pas insiden laeq no, pedare Arya no, ye kesait, ye keselit siq truk papa siq ini, nggih. Ye taoq jari ni lueq daraq piran te pas ne teriq sekali no. Ni sine kejepit laeq, ya ampun, bebilinan, ndeqne tahen. Posisi ni laeq ni sampe ne lekaq sekali tejepit. Mesaq-mesaq tejepit leq bawaq, ya ampun, mesaq ne ninggal. Jadi posisi no pas ne teriq laeq no, ye tokol leq paling sedi posisi saq ni. Terus truk oleng, ni ye nimproh mesaq ne. Pas ne nimproh mun ye tetendet jari mesaq nimproh, mesaq tendet, mun mesaq ninggalan. Si lainan jaq bih teriq doang, laguq ndeqne teriq bejulu. Ye insiden si laeq. Hah? Hah? Masih? Oh, wah. Lueq daraq piran leq te, ha, anu no pas ndeqman tepandiq no leq truk saq ni. Ye. Ni sin tejepit ni, ya ampun, lebih bueq penyok. Rezeki Are Supa, angkaq ndeq tetaoq lemaq ni ape jaq unin. Bos doang tedengah. Dua, dua ni. Dua ni jual ni. Apa? Truk. Dua ni jual. Hah? Si puteq jual sekeq. Apa ni beli terus? Hah? Ini kita anu jadi sopirnya Om Nazia. Berembe jari ini untuk truknya ini gimana, Pak Opir? Ya, solah aja. Solah. Kira-kira terjual pira? Karo belah. Karo belah? Dua. Dua karo belah. Berarti 75 sekeq. Berembe ni, guys. 75 satu, double ban. Gimana, gimana, gimana double ban ini? Enak nih. Sampi buat kayu nih, wah, keren nih. Gratis stiker endah. Tujuh. Mele muye. Silaq ada infoan, saq mele beli dijual. Bisa borongan, yang dua-duanya 75 ya, 150. Dua-duanya atau satu bijinya, satunya 75. Ayo, yang mau, yang mau silakan. Murah meriah. 70. Heh, 70 juta sekediq ajen keri. Beli be keri 300 nih. Hah? Mahalan 300. No. No. Ketimbang beli 300, 130, nyaran beli ini 75. 75. Bak beli solah, menteringas. Wah, full variasi. Ke, nah. Yang mau beli truk, truk Om Nazia sama truk Azia itu 150 dua-duanya. Tim Sempak komunitas pira markas, Bos? Tiga. Bos, empat kucimo lara kosong. Sekeq kosong kan? Nazia no ndeqman anu, ndeqman jari. Si telu si aktif ni jaq. Tim Sempak komunitas sembilan temilu, silaq milu bae. Masih lueq lowongan leq Putra Azia. Sandi masih pasang grill. Itu persiapan besok hari. Ndeq kadu Borno Sandi? Sandi ne ndeq kadu anu. Payu ngelem. Saq mame-mame kami ni wah pade bejumat, oneq. Iya, ndeq bejumat lah. Iwiq Lombok, jelo ape nyongkolan masjid, Bang? Masjid di nyongkol jelo Minggu, lat jarin nggih. Dari Sikur finishnya ke Grace. Rezeki ari supa dendeq bewang lamun salaq jari. Nah, tergantung leq bosne doang ni. Mun tesuruq ngadu siq ni jaq tengadu. Mun ndeq jaq ape tongkat. Yora Channel, ah, nih, Yora Channel ini istri saya ya. Ini yang komen Yora Channel ini ya. Lamun mobil saq putiq te pire ajin? Dendeq, dendeq yur mobil si putiq, cikok. Nih gitaq sopa nih kesolah nih waktu lebait baruq di ton, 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 tetuluq, nih. Mengidap tidem leq te baruq ndeq mele berangan. Belahan tiki ni. Tuh. Solah. Waktu bait baruq leq markas laeq no, no solah. Demen benjek-enjek leq te. Tuh. Tuh. Lembut leq te. Agus Risa, Bang Morowali hadir. Terima kasih bosku sudah stay bersama kami. Sopanya bagus ini. Mau dibawa pulang ke rumah ndak? Tapi buat pakai apa kita nganterinnya ini? Agus Risa, Morowali itu di mana ya? Kita nggak tahu. Sorry, sorry, Mas Bro. Jawa ya? Meh jawa nuleq, ndeq tao tajaq kadun. Ape? Ape saq buat nuleq, ye beleq ni. Oh, bagus apanya. Iwiq Lombok, nggih, istri tiang itu yang Yora niki. Yora Channel itu kan, itu nama anak saya. Istri ya, dah, istri saya niki. Dia mungkin lagi nonton di rumah, sementara saya lagi kerja di sini. Ya, ra berembe Piki sehat. Masih nangis maraq aneq no. Kayak Handi, birokom. Ngerokok julu, geng. Ndi, tenang aku kontenan nih. Dia balen sana anu, Majid. Hah? Kan ya anu bareng malam nih. Acara. Bunda aku gawe. Hah? Ya, nak bae. Jadi ini kita spill-spill setting-settingannya dari Azya yang kemarin sudah di-setting sama Om Andi Rawan dari hari apa kemarin? Pas libur itu. Nah. Gagah gadis Andi aro, ya beler side. Syukur aneh menang sekali lah. Apanya mau di-spill ini dari Azya, bosku? Ya, alatnya sederhana kok. Bos, mbe taq balen side leq Bodak aku, Lombok Tengah. Subnya yang empat biji. Jadi yang channel dua ini dipakai buat ngangkat sub yang empat biji. Ini buat yang submit-nya ini. Ini monitor kita ini yang dua CD, yang ini buat yang depan 12, yang 12 in sama 8 in. Ini tweeter, tweeter, tweeter semua. Ini tweeter belakang. Gensetnya masih pakai yang lama, bosku, yang 7000. Dan mantu belianan anu sih, bos, nih. Elmax double cylinder. Sumaini, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadi hadir, Bang. Aslan wa sahlan, Sumaini. Terima kasih sudah hadir bersama kami. Side doang paling setia leq channel nih. Tetap mantau, tetap memberikan doa-doa yang baik, support yang bagus. Tim Sempak, pire gaji, Bos? Salam leq Duda, salam leq Duda, ndot juluq. Ni bajang. Ni bajang tengaq ni. Nah, ni berembe, Andi? Berembe status em? Oh, bedoe anak sekeq. Ndeq, aoq lagukan rubin wah nanu ni, ni. Berembe? Lanjut. Lanjut. Berarti ndak jadi duda ini. Ah, ya, ndak jadi dia duda ini. Kemarin udah katanya pisah, tapi pisah ranjang aja mungkin. Semua ini nggih, bosku. Sehat selalu, terima kasih untuk doanya. Tim Sempak komunitas, pire gaji, Bos? Gaji siapa? Gaji saya. Gaji saya per bulan di sini bisa sampai 31 sampai 33, tergantung jobnya. Kalau hitungannya per satu job bisa 110, bisa 120. Gimana? Tergantung tempahannya. Jadinya kita di sini bukan sistem gaji per bulan, kita habis kerja langsung cuan gitu. Enaknya di situ. Sistem gajinya langsung cuan. Tapi kalau bisa per bulan, kalau mau diambil sekitar 3,3 juta. Masukan. Ya, lumayan ya, ketimbang te lalo bau jagung leq Sumbawa. Araq kenangan bau jagung lain nih, takut saya teledu. Coba cerita dulu. Manis. Manis di Lombok, pahit di Sumbawa. Mai irap ke? Ya, mai-mai ngeno. Lagu pedas. Mudahan mau ngundang lemaq leq Lombok saudara siap bosku. Azia undang nih lagu ah. Cimol sani ya dende undang nih. Ilu leq kancen bekelor nih, kancen 40. Aku iya, Azia kancen 50. Aku cek selayak. 50. GPS isi channel mbe toq main iku, Bos. Ndeq temain ite leq markas ni nyeken te Krisak Sound. Tiara, Tiara ndeqman dateng ke Cenon, ani dateng ke Semendaq. Bisa datang ya ribut ya, War. Jam 4 udah, bos, Lombok mbe taq balen. Eh, leq Lombok Tengah. Azia Dola siap, bosku. Pesepil bos, jelo ndeh tengendeng rokok. Be Parha nyaq deman dateng. Iye balen anu taoq, balen masjid nike begawe. Selalu hadir siap, bosku. GPS Isi Channel, berembe kabar semeton? Alhamdulillah baik. Tim Sempak Komunitas Lombok Tengah bagian B, bagian Bodak, deket RS Yatopa. Semaini mangkung, mangkung, mangkung Patre. Iye lagi girang tamu leq mangkung Patre. Nah, nyeken anu apa? Nyeken boye, nyeken boye selawat. Bang Sepilson siap, bosku. Semaini pire siq nyelawat Azia, selawat Azia, nggih tergantung jam ne. Jam pire mengadu, misal ke leq kelemaq atau leq siang doang atau siang malem atau ne bejogetan, jari nen tergantung perjanjian. Lamun harga berjogetan lain, harga nyongkolan lain, tergantung side pire mele kandun. Tim Sempak Komunitas ketaun Irman, bos, Bodak endah leq. Irman embe, leq Bodak mbe taq balen. Sandi, lanjut, Grill. Lanjut. Sembe aran Irman. Oh, ini bos baru dateng nih. Bos. Bos. Ditawar 150. Dua-duanya. Hah? Ada yang nawar 150. Truknya. Belum dilepas? Nah. Den bau nih, nih. Deman bau. Pire satu balu? Terbelah due cek kuninen. Satu lapan. Satu lapan, bosku. Berarti per bijinya 90. 90 sih jatuh. Iwah bosne nih. Baru leq bejumat. Ini paling gagah nih, iwah nih. Sumaini masih leq Saudi dan ejaq. Piran uleq leq Saudi? Uleq aruan merariq kadu Azia leq mangkrung terus, mangkrung Patre. Sandi? Ya. Nah, julu. 1 menit langsung paham nih ya. Kita Sandi, perhatikan. Nah. Apa nah? Bemper. Pasang grill, Bos. Ikon iya nih. Emparan warna apa ya grill? Bidang. Pira nah percen? Ini sadar. Ah, iya, wah, dia perhatian ke si bos, si bos nih. Men paran grill dah cat, piran cat grill. Iya, doh, nek laeq. Pire markas lu? Cek, cek alat si bos nih. Bareh cek-cek bareh dua silinder langsung cash. Hah? Sepil Sandi juluq, nah, apaan beloang leq bawaq? Derek nih bekas. Ah, ndeqman besunat. Nggih, telu markas. Rahim speaker baru tiba nggih, speaker baru. Speakernya Tiasing Kak Onazia kemarin tuh. Jadi yang dipakai kemarin itu dia jebol tiga gara-gara dihorek-horekin. Maka telu, nah, sekeq eleq Gelang. Tesan Lekong, sekeq no eleq Terminal Pancor. Ketelu ni eleq Sekarteja. San, San, San. Ayo gas kita, saya bantu. Grill dulu, grill. Bos, mandi wifi aja, Bos. Baru pada ketahui ada, Bos, si wifi ya. Ana kebantu begrill nih. Pasang grill dulu, gengs. Biar besok enak ngejobnya. Grillnya udah cakep. Baru ini grillnya. Ndeq. Terus? Sekeq bos, telu markas, empat kecimol, empat truk. Ah, iye gati. Kalau bisa dibilang empat kecimolnya, lime kecimolne, Bos. Laguq sekeq no wah anu. Wah, ndeq ne tepelampaq si beaq no kene Sandi. Ndeq nitung si beaq no, ndeq. Nah, enggak dihitung sound yang merah itu, yang sound Azia yang dulu itu enggak dijual itu, Bro. Nah, yang kemarin itu. Yang merah itu enggak dihitung itu. Dia alatnya masih ada itu sebenarnya, tapi enggak diaktifin, enggak ada pemainnya juga, sengaja. Pire aji speaker te satu biji? Ini hilang yang Lane ya, yang Lane Jakarta kemarin original harganya satu biji 4 juta, bosku. Yang 18 in. 4 juta per biji. Kali 6, udah hitung aja. 4 kali 6, 6, 16, 24 juta ini untuk yang 6 speaker. Nah, jadinya modalnya itu lumayan jadinya ya. Tapi dipakai ini speakernya ini udah mau 6 tahun ini nggak pernah jebol. Jebol kemarin sekali aja. Yoslina, lemaq uleq bas Yadi, Bon, oke, pokal lenggi, bosku, berembe entan nih, ndeq naraq soal iye bekarakter nih suaren. Mudahan temu bedait lemaq aneh kecil nih. Masih banyak stok speakernya di dalam itu. Ndeq. Hah? Sampai tweeter yang kemarin ini kita pasang kecil-kecil ini tujuannya supaya biar kita yang deket denger. Soalnya ini kan tweeternya di sini. Terus nembak jauh gitu. Sementara kita yang di depan sini posisi keyboard sama crash sama rhythm nggak kedengeran. Ini dipasang lah tweeter yang kecil-kecil ini rakitan dari Om Lukis. Fans Azia Musik telat kujon leq Bang. Ya, ndeq telat nih, wah dateng nih. Apa? Untuk powernya tiga bijinya pas semua ya, pas lep, pas lep, pas lep. Ini kejebok. Anu nih. Pire nyembih pinaq kecimol te, Bos? Pire nyembih ya? Nyembihnya sekitar 130. JT ya. Boxnya kemarin bikin sendiri. 130 juta ini. Ini kemarin beli power tiga biji 21 juta. Ini power yang hitam-hitam ini. Nah, tiga biji kemarin 21 juta. Ini Azia yang desain ini rakitan dari Mak Miang. Lain deh. Ya, ini Miang ini yang ngerakit dulu ini. Pas masih disetat sama Miang Irama Dopang. Ini udah. Oh, masih warna kuning tuh nih. Ya, ini powernya, power untuk tweeter ini udah paling lama ini, nggak pernah cerewet dia. Masih jos sampai sekarang ya. Soalnya masih warna biru. Yang masih peralatan Azia dari pertama itu ini sama efeknya, efek gitar ini masih ini. Ini lama ini. Efek gitar kecil. Anjani papa metan main Azia lemaq. Anjani taoq balen seninen anu no, seninen Henry. Ha, wah demoye rubin pas main leq Anjani, pas merariq Henry Azia no. Nah, di situ sudah. Hah? Ndeq iya nih, ndeq. Ah. Power Zone. Pas kecimol, ya tepasang grill. Te, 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 kunci, te. Dia lihat jendela tu, ndaraq. Ndaraq job leq Kopang, Bos. Tem sempaq. Lemaq Kopang ni tanggal 14. Eleq anu taun laguq, eleq Aibukaq. Rahim, Bang, kira-kira modal buat kecimol Azya udah kembali kah? Nah, pertanyaan yang bagus, saudara ya. Jadi gini ya, gini saya mau cerita ya. Ini Azya ini ada satu biji ini aja dia ini. Yang ini sejarahnya ini. Kenapa dibuat dua? Karena jobnya banyak, yang nyari hari Sabtu Minggu sampai lima enam orang. Terus rezekinya udah banyak, modal udah keluar, modalnya udah lewat, baru dibikin Nazia Musik itu. Nah, Nazia. Nah, makanya dibikin dua soundnya. Terus pas dibikin dua-duanya, lagi dia masuk jobnya, gitu aja. Banyak yang nyari, akhirnya dibikin sudah jadi empat. Nah, gitu. Itu bos, anak bosnya ya itu si Oyi. Nah, itu udah anaknya yang nomor 3. Nah, ini dia sepil, sepil nih. Nih. Ini kemarin minta motor baru ya ini, tapi mungkin belum dibeliin. Fans kecimol tunggu jemaq Anjani nggih ya. Nih bosnya suka bercanda ini ya ini. Nah, ini sudah ini. Ini owner dari Azya ini, Azya ini. Yang bilangnya satu bos, empat kecimol, empat truk, tiga markas. Ini sudah. Ini Pret, Honda Pret, ini satu Suzuki Carry, ada satu gitu, Avanza itu. Lemaq Sabtu bosku, lemaq Sabtu leq Janapria. Ah, lemaq aru. Lemaq aru leq Kopang. Semparu. Ape aran lain maen anu? Ndak jelo. Eleq lauq Semparu nape aran, Dermaji. Nah, meni tadah untuk job lemaq aru nggih, saudara ya. Jadinya ditulisnya di Dermaji. Tapi kata pengantin mamenya nggak dikasih di Dermaji. Nah, jadinya kecimolnya itu ketimbang dia nggak nabuh di balen pengantin mamenya, dioperlah dia ke Semparu pengantin ninenya. Jadinya kecimolnya dibilang nyambut, nggak nyambut, dibilang ngiring, juga bukan start dari rumah pengantin, jan, pengantin cowok. Bisa dibilang setengah-setengahnya udah gitu. Antara ngiring dan nyambut. Ape jago nine teparan saq meno? Nyambut jane. Saq nyewe mame, taon tekoloq leq bale nine, taon tepuniq leq bale nine, ngeno. Araq job Nazia, Bang, lemaq nggih, lemaq aru Nazia eleq anu. Dasan Gedang, Lombok Timur. Yoslina, ndeq cek sound ti, Bos. Wah, cek sound malem-malem no. Wait, Bos. Bejo, salam dari Jakarta, siap bosku. Nah, ini kalau dari Jakarta kita ngomong-ngomong ini, ini isi-isi dalam semua alat ini dari Jakarta semua ini, isi-isi dalamnya ini. Nggak ada yang lokal-lokal. Soalnya kemarin bosnya dia terjun langsung nih di sana dulu. Dia, nah, Sabtu ini di Tabengan jadinya bosnya, soalnya kan dia ngaluq jadinya itu. Dia dititip di rumah pengantin cewek. Tim sepak komunitas, salam dari Lombok Tengah. Lombok Tengah mbe taq side, saudara? Yang baru join, terima kasih bosku sudah join. Selamat sore, selamat beraktivitas. Lingkung Bore Berinding. Mbe aran Lingkung Bore Berinding? Ndeq taoq. Azia Musik, fans Azia Musik. Pire jin genset Nazia, Bang? Nah, kalau genset yang ini ya, kalau mau diceritakan, gini ceritanya ini ya, genset yang merah ini. Dia kita minjem dari yang tukang servis genset itu, sementara genset kita dua yang 2500, 12.500 itu kita titip di sana dua biji. Jadinya ketimbang nggak dipakai, kita pinjam punya siapa nggak tahu namanya teknisinya itu. Tim Sempak, siap bosku, ditunggu lemaq aru. Imena Dasan Gedang bagian mbe, Bang? Dasan Gedang bagian Lombok Timur. Ya. Sakre. Oh, sampun Pengkores jok dalem. Nggih, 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 Pengkores, jaq taoq Pengkores. Tim Sempak komunitas. Lemaq dateng boye de bos kecimol, ape yang leq Semparu. Nah, ni leq Maru ni. Nah, saq iaq ie nen. Nah, de serioq, saq iaq ie. Nah. Pire pasang grill nomor sandi? Ndeqman. Eh? Suruh lu lebih tebor, tujuh dua dua bor tu. Bor tu yang lima tu. Ert, ert. Ya kadu. Tie kan tie, ape tie? No? Lebih bateri, suruh lebih bateri tujuh. Udah lebih bateri. Baru selesai. Hayu Isna. Kak, burung kemoq dateng kerisaq Scotland no. Ya, angkaq burung Isna. Dateng piane. Pemumpung masih teh. Araq wi. Vanessa Musik, wah ngadu genset Daiho aja kan, nggih. Wah ngadu laeq siq masih sound kode, laguq telu kali ne melilaq. Tao. Wah kemain leq Mantang, leq no, leq Baruq, leq Tetaring. Sampai jam 5 dini idup, gara-gara PR sede, Daiho no, siksa jamaq. Makan beidup nyongkolang doang, tomoq kadun kaye. Paling nyakit dari diesel sih. Eh, nyakit diesel, den bau bih minyak laeq Daiho no. Miring sekediq ne mate, bih minyak sekediq mate. Bedah di ban muri, ngan itu, ngan kiri, ngan kanan, mate, mate. Ini mancet tuh. Nani merangkeng rangkeng doang gitu. Dia nahan tembok itu bisa. Molek tiga kali bisa naik ke molek. Dia jari. Tim Sempak komunitas, kanggo tetarik Jakarta cari YouTuber, Bos. Pekah belaku, siap, bosku, bisa aja. Mila Cahyani, kakak pegawe, em. Ni nyeke tolong sandi pasang grill. Harusna. Biar nani jaq, angen jaq kantih kepeng sekalian beli helm tie. Ye bae toq beng ke garasi, Kak, ndeq bau. Ah, meni entan ni ya, titip garansi leq te ni ya. Haisna, pira-pira mauq dateng selaku lemaq aru ni, jari Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Minggu, Senin ngejob. Jari Jumat doang toq kelibur. Jari side kalau besok ke sini, ketemu yang ini Mas Dwi, ini yang standby di sini. Ayo minta. Ya, kerisaqan ke ni sekali araq garansi ke te. Nah, iyo taq ni belaku. Berembe Mas Dwi, ready? Nah, udah. Hidup ni pajak motor ni. Hidup. Hidup. Nah, Mas Dwi, udah ready ni ya. Haisna, ye handlean motor lem harus ide. Sepil sandi bang ni ye ni. Sepil selana nan hip. Nah. Cuma doang kena ngangka. Budi Karnan SPD. Pira ya tetes suara tien Nanda Henry. Request lagu Cinta Membawa Derita. Siap. Aneh sambil lagu nan, lagu Cinta Membawa Derita tie. Mantap. Bang, kira-kira enggak mau buat sound Azia yang baru lagi? Nah, ini tanya ini, nih. Bos, ada yang nanya mau bikin sound baru lagi? Insya Allah. Insya Allah katanya. Insya Allah kalau dia diizinkan dari yang di atas. Nah, siapa yang di atas, Bos? Langit. Nah, katanya insya Allah mau bikin dia. Haisna nggih, iya. Iya, wah, salah, laik hawi no, tam dataku no, ita, ilek dateng. Ditunggu ya sama Mas Dwi besok, dia yang handle. Yo, sinyal nih. Erol, baun temilu leq Putra Azia ke, side chat sama personilnya nggih, atau ketua personil depannya. Nanya ke dia aja, soalnya kita nggak tahu kalau bagian Putra Azia lain-lain yang handle, bosku. Mana Sandi ni pasang grill ni? Bijo, request lagu Thailand, apa judulnya, bosku? Araq lagu Thailand, seolah kita lagu kelengi-lengi ongkat. Araq. Di mana apa lagu no, bos? Timbang lima sekali balik dia, dia. Wong Suai judulnya. Eril Sasak Lombok, hai Ketua Liputra. Azia kecil Nazia. Le Nazia aja. Andi Kangkung ngaran, Liputra Nazia aja andi Ketua aran. Sandi, hai ketua personil ya, anu, Putra. Tahu. Oh, dia tahu si Sandi anda. Rasa tentara. Tim sepak komunitas, bos kanggo ente milu kecimol saq milu side. Milu be bos, milu moyo silahkan. Untuk personil jauh cukup. Untuk personilnya wes cukup. Jadinya kalau mau nonton-nonton aja, nonton aja, ndak apa-apa. Tim sempak komunitas jadi YouTuber ya, dateng lah ngeliput saudara ndak kembe-kembe. Lamun selesai ngeliput lemah jadi YouTuber, minta aja audionya sama saya, ndak apa-apa. Minta ada, cari Bang Henry di sana, minta audio kalau udah ngerekod ya, nanti saya kasih MP3-nya. Gitu aja. Dwi, Dwi, grill, grill, grill. Tim sempak komunitas siap, bosku. Tahu. Apa suruh mati wifi lo dulu, bos? Ampun, anu. Nah, aku pasangan lah. Suruh mbek bor di dulu, ndeq mati. Baru selesai. Tepang-tepang dia, tepang, tepang. Jadi itu ya, sound system itu ibarat pacar jadinya. Bukannya dia habis main terus ditaruh itu, enggak. Dia dipoles terus dia itu. Dipoles, diperbaiki apanya yang rusak, apanya yang cacat-cacat itu. Supaya stabil. Tim sempak, ndeq nalo boyaq Brian siq Dika. Eleq Lingsar no, wah putus kace sano. Pan Asia Musik, Bang Bil ya kan kam, kam dengan Korleko. Untung Jayadi, araq eleq kiaq milu tenen. Milu bae nen. Erol Sasak, Sandi empoh kampoq kepawai, TJBL no, ngangaq iye. Sandi, pam tempuh ni Serul Sasak Lombok, lagi ngangaq. Sandi taoq ni. Dika doang artis jarin mesan. Untung Yayadi aku jauq Om Nazia milik taoq jaq milu. Untung Yayadi milu bae. Om Nazia, Om Nazia ndeqman jari laguq. Om Nazia masih sede. Bas piran tulak truk kecimol Om Nazia Musik ni kan ya, baru ingas tulak ni. Rubin wah ente 2 hari yang lalu ditebus di sektor 9 juta terus. Mau dijual. Nah, diservis 2 hari, baru balik sekarang dah ini, udah sembuh dia. Dagang. Roda-roda darahnya itu udah dibersihkan semua. Lueq bekas apa-apa kayak kanak-kanak sitrik piran tuh, no. Erol Sasak Lombok ni Lazia bo milu ke. Wah cukup personil, Bos. Untung jadi salam leq Bapak Yar, nggih, nalike salaman, nyeken tamu sembahyang juluq, Pak Bos. Rahim, Bang, kalau nggak masalah, Amin Potret jadi ketua personil Putra Azia. Oh, nggih, mungkin dia yang handle si Amin Potretnya itu untuk personilnya ya. Bisa hubungi dia kalau mau masuk ke sana, dihubungi. Kalau di Azia Musik, kalau mau jadi pemainnya, bisa inbox Farhan itu. Farhan. Kalau untuk di Nazia, bisa inbox apa? Andi Kangkung. Jadinya udah ada yang pegang semuanya. Piran tang kesait personil Kecimol, Bos, kejadian laeq, wah. Wah, 6 bulan, wah. Untung ya, jadi aku saya handle Serak, kan handle dia. Serak Community, selamat datang dari personil Serak-Serak Community ya. Serak Community Lombok Tengah, sukses selalu buat kalian-kalian. Ini Serak Community ini ya, bisa dibilang anti infus. Asli malem, jelo malem, gas-gas. Nah, ya, kalau saya bisa bilang, bisa review ya, kalau untuk Serak Community itu bagus. Suaranya bagus. Terus yang lagi viral sekarang yang datang itu pagi dia datang, kalau di tempat itu, kalau disewa si Sera. Nabuhnya rajin. Tes aja. Kalau Serak Community. Kalau Azia maksimal datangnya jam 12 siang. Kalau Sera tuh bisa jam 11 bisa dia datang itu. Saking bagus personilnya. Untung ya, dia aneh kan kebiur. Ya, aku review side nih. Keton aran Ikok, Bos. Kan leq Azia Musik tan milu wah jari personil julu. Aran Ikok. Ikok. Ikok, tahu Sandi, aran Ikok personil julu leq Azia. Dia ketawa lu dalam personil lalu datang. Oh, iya lalu datang. Erul Sasak Lombok, papa mbe main leq Anjani. Apa aran leq balen Henry no? Gubuk Bangket. Hah? Gubuk Bangket. Gubuk Bangket. Nah, Gubuk Bangket aran leq Anjani. Temain lemaq. Jos. Siap, bosku. Iya, wah, Gubuk Bangket. Bina kolon. Taman itu. Aoq. Gudang baru ni untung, wah jok te, ndeq mam jok te jage. Ya baru ni, ndeq ni saq gudang saq laeq no jaq. Wiwin tebangun ni mungkin araq sekitar 3 bulan. Tem sempak wanita saq, iya wah, leq belakoq, leq Farhan. Untung Jayadi ndeq iye, lain saq lain. Iye lain no, saq lain no jaq, tu taoq ne leq Gelang no. Ne jaq iye lain ni baru tepinaq ni. Bagusan saq ni malik. Ye solah taoq ni. Lengkap taoq sembahyang ape leq te. Langgeng untung Jayadi Silna Dewi. Doa, doa, ente untung ente. Lemaq beng rokok Sandi malik permen. Pemain depan Azia piran, ampoq merariq Henry no Sandi. Pertama beng ku rokok, milih lapuqn. Oh ya. Lemaq beng rokok, lemaq aku beng rokok pemain keyboard no. Beng aku rokok nin kembe sebiji dua biji. Apa request lagu terus? Sandi grill Sandi. Pecian doang. Alika Putri, Azia andalan, semoga semakin sukses dan jaya terus untuk Azia Musik andalan. Kak minta spill Farhan saq manis senyum. Spill Farhan diman dateng masih begawe leq balen anu, balen masjid saq leq Maru ni, Bos. Leq Maru leq balen masjid ni masih begawe leq to. Tem sempak. Bos, mbe taoq balen Untung Jayadi bekeq Sina Dewi lamun ndeq ketaoq doang. Nah, eleq Bun Kate aran taoq balen nie. Untung Jayadi, amin. Terima lain gudang laeq no. Ye ilih si banjir gudang laeq. Masih gudang no leq to. Nah, jari nen. untuk gudang yang ini kita buat untuk live musik besok. Nah, gudang yang ini jadinya untuk gudang yang kemarin itu, di sana kan truk-truknya mangkir semua di sana. Ada empat truk di sana, ada sound-sound juga, ada sound Putra Azia, ada sound Om Nazia, Om Nazia lama. Jadinya yang ini gudangnya spesial untuk reparasi, istilahnya kalau mau di-stiker atau diwarnain anunya. Hah? Apa? Itu baru ditaruh di situ. Nah. Nyepil juga, nyepil. Dah sepil sesandi nih. Nah, ya, juluan tang kamera nanti ya. Lo guys, dendeq bang. Review. Semua nama-nama kecimol ada di sini, guys. Lo guys. Nah, langsung aja, guys. Dan hidup nih Sandi. Mati baterai ini masih. Terus, ambil baterai. Mantap, sukses selalu Bapak ya dan sehat selalu semuanya. Oke, makasih Untung Jayadi. Ya ke pasang grill aku nih guys. Leq markas baru. Mati jaga dia. Pasang grill. Sampai ada baterai nih. Halo. Lanjut. Toko Azia guys, yang baru sekarang. Ini lupa tap-tap layar guys. Halo guys semuanya. Yang kas sekolah Dika, Bos. Semangat terus, makasih tim. Down aku, Bro. Soalnya aku dait main doang, tahu masalah sekolah engkah nu. Sandi coba bahasa Suralaga. Tahun bahasa Suralaga, aku nak hidup di Suralaga. Ini mobilnya Big Boss, guys. Mai sambel. Ada yang bilang enak. Kembang emang sorong. Nilen Haman. Mai aku gak mah. Buka dua. Untungnya dia mantap, sukses terus Bapak Iyar dan sah semuanya tuh. Terima kasih banyak saudaraku. Semangat terus, nggih ya bosku. Yang ke sekolah Dika bos, wangkah. Dicoba bahasa Suralaga Sandi. Tim Sempak mbe taq markas saq laeq bos, saq ndeqman pindah jok Selong. Leq Pancor taoqn leq perempatan nah. Mbe lekan Pak Yo, Pak Yo, mbe api tai ndeh? Rempung, Rempung. Rempung. Heeh. Pak Yo lama Rempung bosku. Rempung boleh barang antik no. Ini kayak sama laguq dateng ndeq tolaq aku lemah, hayu Isna, hayu tolaq am kan wah kebadaan. Dateng wah. Badaq bae sawi masang tena nih kalau. Masih leq Pancor. Masih dia di sana. Solah buat sampi ini deh. Keren. Yang mana baru ini side kering sebelah. Mbe ntang jauq selapuq. Ya kadu truk sih, Bos. Eril Sasak ya, wah, jadi ketua. Nah, ni Dika ni baru dateng ni. Dika, tolong dengan jelap. Ni ngase Dika ni. Tie ya, nah baru ngase. Spill Dika, ha. Baru ngase tie Dika tie. Tim sepak komunitas markas apa tele Pancor, Bos? Markas Asia sih. Eh, Dika, dia lo jebule masjid. Dia jebule masjid. Apa salah no? Eh, apa acara lemaq ni? Minggu doang itu kan? Malam Minggu ndeq jok doh. Nindom. Oh. Ailah. Mah ini demen lalo leto hai capet endah. Nah. Tie sai mele sepilan Dika tie lawan tie Dika dateng ni aneh. Ka, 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 tie sepil Dika tie. Baru ngase demen bejarup ruen bulun mar, bulun meong. Araq cuma leq Pancor, Bos, araq kan Azia Musik ni leq Pancor. Enggak, enggakan. Enggak, enggak, kecil leq Pancor, jadi ni Azia doang. Apa? Alvin. Sawi. Dia tak makan TB jaga. Hah? Apa yang dia tak makan TB? Bukan, ngolah dulu, eh. Cimol ini dah. Apa aran? Saksi. Tepi doang, doang. Dika mentidem. Yo, amin doang, ipe gara-gara. Sai? Piran? Jelo ape? Hai tena. Ailah. Berbeda main apa Palza? Tim sempak komunitas mbe tebalin Dika, Dika Pancor. Terus sai jadi bejaga leq Pancor, Bos, araq anak buahan, Bos, no. Wah, milu leq ape Dika, Bos? Leq Azia, so. Udah 1 jam kita live nih, Bos, ya. Kita mau kerja dulu ya, Bang. Nanti kita sambung lagi ya, saudaraku. Terima kasih sudah hadir ya. Besok kita ketemu lagi di Semparu, Tabengan. Ya, bosku ya, sampai bertemu lagi di Azia Musik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.